Assalamualaikum. Hék lôn peugah haba, rupanya putôh siteungoh. Memang sinyal lah. Jadi, syedara-syedara lôn, lôn lakée meuáh, geutanyoe memang tapeugöt siaran langsung nyoe hana tateupeue sinyal atau kiban atau na pihak nyang hana tatuoh kan. Teungoh tapeugah haba ka peukheun macam lah di na nyang mampu-mampu dihambat gerakan. Awak nyoe lôn lakée meuáh. Rupanya siteungoh jeuem lôn peugah haba nyang na 15 menit nyang aktif. Ha, jadi, nyoe ka poh padum nyoe, ka poh 10. Jadi lôn lakée meuáh keu mandum, ternyata pakon hana menyambung-menyambung haba, sinyal daripada siaran langsung terputus. Ha, mungkin peue na gangguan-gangguan hana tateupeue. Jadi lôn tamah bacut treuk bahwa geutanyoe uroe nyoe persoalan Aceh nyoe kembali meunyoe meurasa droe teuh, bansa Aceh beudôh taselamatkan Aceh oleh bansa Aceh keudroe, baik di luwa maupun di dalam. Nyan nyang peureulée lôn sampaikan. Jadi nyang ka lheueh lôn peugah-peugah seulama nyoe lam siaran langsung nyang ka lewat dum, nyan persoalan Aceh. Nyoe keu solusi. Solusi jih meusaboh aneuk bansa bék na lé di antara geutanyoe, saling dawa-dawi nyang korban. Nyoe nyang peureulée tapeukuat keumbali. Jadi, kru seumangat Teungku Murhaban, bunoe memang putôh lôn hana lôn teupeue. Nah, jadi, silakan bergabung, nyang jeuet tamong, tamong laju, jeuet tadiskusi. Jadi, hana lôn tukon. Jadi, teudong lagée nyan laju, hana interaksi lé. Lôn pike mantong menyambung. Ha, jadi mungkin peue keu sinyal beuh. Göt kru seumangat keudroe mandum. Nyang penting peue nyang ka lôn peugah bak setiap siaran langsung, na bak YouTube dum, ka lôn peugah ateueh nama YouTube Presiden GAM Independen. Jadi hana peue neusubscribe juga hana peue. Bék neusubscribe. Ilôn nyan lôn peugah sebagai, peue kheun, tasimpan data mantong. Tasimpan data sebagai dokumen. Jadi bak saboh uroe lôn hana lé, atau lôn na dipeugöt video lé gob laén dikoh-koh sikhan, hana beudasar lagée asli jih, atau na bukti mantong asli. Jadi nyan tujuan lôn. Jadi hana peue khawatir bék teumakot, subscribe mantong si teumakot. Ha, padahai lôn peugöt video nyoe, YouTube nyoe 2 buleuen baru nyan lôn hana salah. Atau malah kurang, kureueng baru. Sedangkan lôn peugah haba nyoe dari thon 2008, karab 15 thon. Saban lagée peue kheun MoU Helsinki. Hana lôn peugöt YouTube. Tapi karena pernah permintaan, semoga bék ikoh-koh video droeneuh, jadi na video nyang asli. Maka jih hana payah neusubscribe hana peue. Ha, geutanyoe hana tamita péng bak YouTube. Ha, jadi bék na troh bak nyan jeuet keu masalah. Ha, hana geutupat mita masalah lé, numpeue geumita masalah. Raya. Ha. Teungku Raya ka lôn tamah nyoe tarilek, jadi tamita solusi, tadiskusi haba. Ha. Raya Ataya ka lôn peutamong. Tamong peugah haba laju bebas. Ya, assalamualaikum Teungku Raya. Ka teubiet lom ko? Kru seumangat, Mas Alim, Mustawali Wali nyang sabe aktif, nyang luar biasa, subhanallah, lintas barat, kru seumangat keudroeneuh. Nafis UJB, Abdullah sedang menonton, nyoe lôn deungoe ureuëng haba ureuëng droeneuh, peue nyang ka lôn peugah jai that-that lam video. Jeuet neuungkapkan uroe nyoe untuk ketika bak YouTube untuk lôn peugah judul haba-haba ureuëng droeneuh. Ha, jadi meunan meunurot droeneuh nyoe peugah haba. Kru seumangat, pat mantong droeneuh teuka, lintas barat, lintas timu, lintas teungoh, dan luwa nanggroe mandum. Harapan bansa Aceh neumeusaboh droeneuh. neucok alih peusoalan Aceh nyang ka dikhianati. Kiban neupeulaku, neupeulaku laju asai demi untuk talanjutkan peujuangan. Meusaboh droe laju. Bék karu-karu. Soe nyang dong ikeue, dong ikeue. Maken le ureuëng dong ikeue, maken göt. Asai sesama ureuëng dong ikeue beusolid, beukompak. Nyan nyang penting. Ha, meunan cit ureuëng lam nanggroe. Soe-soe nyang dong ikeue, soe-soe nyang dong, dong laju. Nyang penting tujuan beutôi. Ya, nyang penting itu pengkhianat hanjeuet lé, hanjeuet tabiarkan lé udeb di Aceh. Harôh koh sistem-sistem pengkhianat. Nyan nyang penting lé baru jeuet talanjutkan peujuangan. Jadi nyan harôh neupaham lé ureuëng droeneuh mandum, syedara-syedara lôn, kru seumangat, ureuëng di luwa nanggroe, tamong diskusi. Bunoe na Teungku Raya Ataya ka geuteubiet lom. Nyang kru seumangat Teungku Amri di Denmark nyang sabe aktif. Ha, jadi uroe nyoe lôn deungoe haba ureuëng droeneuh. Neukomen jeuet, neutamong langsung jeuet. Silakan. Peue nyang peureulée na himbauan? Silakan, karena mandum persoalan ka lheueh lôn buka trang terbuka ka di masalah Aceh nyoe. Jadi, tinggai dinoe kiban solusi. Solusi pun ka lôn bi. Setiap video na lôn bi solusi. Bahwa uroe nyoe takeumbali bak rakyat ilée. Taselamatkan Aceh nyoe oleh rakyat ilée. Ha, meunan kira-kira. Jadi, nyang keu lagée nyan teungku-teungku meutuah, lôn peugah bunoe terputus karena na sinyal nyang hana göt mungkin atau kiban. Ya kan? Jadi nyoe tateruskan lom, lôn hana pri-pri, hana hék-hék, hana bosan-bosan lôn peugah. Padahai nyan lôn peugah teuntang persoalan Aceh, teuntang solusi Aceh. Jadi nyoe nyang peureulée neupaham. Jadi, ureuëng-ureuëng geutelepon lucu, lé peue sabab geutelepon, kan payah ka lheueh tapeugah na siaran langsung. Geutelepon lom geutanyoe. Ka geuteupeue nyoe jeuem siaran langsung. Mungkin nyan akibat putôh dum. Na peue, meunyoe tateurimong siat ureuëng tacok. Tapi hana peue. Ureuëng kadang-kadang hana tatuoh lam pikeran kiban dum. Jot, lanjut, teungku-teungku meutuah, yang sangat penting peugöt duta man seluruh dunia gitu. Jadi tapeugöt ilée konsep untuk tahimpun rakyat beuna aksi-aksi. Bék seungab that, bék merajalela, bék mangat that teungeut, seperti pengkhianat nyan. Nyang jak di Amerika keudroe, jak meuwit-wit, péng le, ya kan? Pakai bajée lagak, tinggai bak rumoh lagak, moto lagak, na ureuëng jemput, ha, na ureuëng kawai. Ha, jadi ureuëng rakyat ureuëng nyoe ka keuh kalon-kalon awaknyan. Ini, padub na lé telepon siat. Payah ka tapeugah, nyoe teungoh lam siaran langsung. Tapi telepon cit. Tapi hana peue, nyang telepon bah telepon laju. Jadi semoga geutanyoe Teungku Anwar Anwar pajan beureutoh lom Teungku. Jadi beureutoh nyan tapeubeureutoh keukuatan rakyat ilée. Meunyoe keukuatan laén nyan harôh beugöt lewat konsep. Inti jih geutanyoe bék sampai korban lom sia-sia. Tapeusaboh rakyat ilée, tapeusapat hati rakyat lom, tapeutamong ideologi bak rakyat ilée, lagi bék tapeugadôh keukeucewaan rakyat ilée ateueh pengkhianatan nyang merajalela. Ha, jadi lôn hana lôn bahas teuntang peubeureutoh-peubeureutoh seunjata nyan hana. Karena nyan adalah na urusan sistem negara singoh. Jadi geutanyoe, lôn bideueng lôn, lôn peugah ilée persoalan Aceh seutrang-trang jih. Nyan ka tapeutrang. Alhamdulillah, bansigom donya ureuëng ka muphom. Tinggai dinoe solusi, nyoe tabi teuh solusi. Solusi jih adalah tapeugöt keukuatan rakyat ilée bansigom Aceh, tapeugöt aksi lagée meunyoe di Sri Lanka dipeugöt demo besar-besaran bahwa bansa Sri Lanka hana jiteurimong pemerintahan di miyueb PM peue nyan. Jadi akhé jih payah plueng PM nyan, payah cok silop. Hana teuma ék helikopter. Jadi ditot mandum rumoh-rumoh nyan, ditot moto-moto mandum lé rakyat, hana pat theun. Nyan watée rakyat ka geupahami persoalan. Oh, uroe nyoe han geutem cit, berarti ka keuh nikmat ayu lagée nyan. Ha, duek ayu lam hidup lam pengkhianatan. Berarti buka-buka di sejarah kesultanan masa lalu. Ha, berarti menguasai seluruh Nusantara, seluruh apa, ke Malaysia, Thailand, ha, kan? Jadi buka-buka sejarah nyan, bahwa watée masa kesultanan. Tu video-video pernah muprang teuga that. Tapi sementara uroe nyoe Aceh di bawah penguasaan penjajahan. Jadi nyan keunoe nyang kita buka-buka ketika rakyat hana meusaboh droe. Jadi lôn pike lagée nyan Teungku Dua dan Teungku Anwar. Nyoe mungkin, nyoe semakin, mungkin ureuëng nonton nyoe Pakon lé putôh-putôh siaran, eh. Nyoe hana nyaman sagai siaran kali nyoe. Gadoh-gadoh sinyal. Hai lôn pakai wifi. Gadoh-gadoh sinyal. God, Teungku Doni, ini Tria, Safwan, Sifian, kru seumangat keu droeneuh, saleuem peumulia keu mandum bansa lôn meusigom donya, lintas barat, lintas timu, lintas teungoh, mandum neupeugöt duta-duta laju neukirém nomor telepon, jeuet lôn simpan bak grup duta, semoga meunyoe ka le geutanyoe ka na keukuatan, meunyoe hana le hana keukuatan. Jadi hana peue tajak goncang pengkhianat. Jadi meunyoe ék tameusapat, berarti baru ék tagoncang pengkhianat. Hai tagoncang. Nyan harus ka lheueh taeu. Memang keu that sistem pengkhianat nyan. Karena awaknyan na péng. Ék dipengaruh. Ék ipeucah ureuëng. Ék ipeucah. Karena nyang peucah ureuëng droe tu. Kon bansa laén. Nyan nyang paling bahaya. Meunyoe bansa laén, nyang peugah tu hana tadeungoe. Tapi nyang peugah nyan mantan panglima barokon, ka geudeungoe. Jadi nyoe keuh nyang membuat lôn, pakon lôn harus lôn hentikan sistem pengkhianat nyoe. Nyan alasan. Karena meunyoe pengkhianat kong, geutanyoe hana lé bergerak sapeue-sapeue. Di luwa dipeupeucah, di dalam dipeupeucah. Watée tagerak keukuatan rakyat, di luwa iseungab. Lagée-lagée na kontak awak nyoe di dalam tu. Lagée na kontak, nyan kon meunan, kon meudeh, nyang meunan-meunan lah. Jadi akhé jih teupeungaruh. Maka pakon sampai uroe nyoe, lôn tok nyang peugah-peugah nyan untuk meuhimpun keukuatan rakyat. Le seubeutôi ka na nyang peugah, na nyang beurani peugah, bak tampil lagée nyoe na nyang hana. Tapi meunyoe lewat likot, mandum ureuëng setuju. Tapi meunyoe dalam lagée nyoe hana. Nyoe saboh masalah cit. Karena ketika geutanyoe nyang beurani tampil, difitnah ureuëng laén hana. Nyan saboh kendala cit. Cuma nyoe serba salah. Tameudoa bak Allah mantong lah. Taseurah bak Allah, meunyoe memang Allah peumudah na cara tu. Jadi hana teupeugah peugah. Jadi dinoe di gob contoh miseue lagée Ustaz Abdul Somad, uroe nyoe ditulak di Singapura. Dibeudôh. Dibeudôh rakyat Indonesia, ulama-ulama Indonesia untuk dibela Abdul Somad. Meunan cit geutanyoe di Aceh. Meunyoe untuk masalah droe hana tabela lé. Cit ka meunan ureuëng tanyoe. Ban miseue Ustaz Abdul Somad jeuet tabela geutanyoe kan. Pakon keu masalah nyang ideologi Aceh Merdeka hana lé tabela. Ilôn hana lôn larang, meunyoe salah paham lom. Nyoe lôn peucontoh. Jadi ureuëng Indonesia nyoe dibela bak ulama droe. Ulama Indonesia, ipeuék merah putih, idemonstrasi, ditulak, peue kheun, Singapura, bahwa ka dilecehkan bangsa awaknyan. Rakyat awaknyan ka dilecehkan, maka dituntut Singapura. Sementara geutanyoe inoe di Aceh, pengkhianat dilecehkan ideologi Aceh Merdeka. Dilecehkan sumpah-sumpah nyang ka meusumpah, hana soe beudôh. Padahai nyan ka di ateueh ulama dihina. Nyan ka dihina agama nyang dihina. Karena sumpah ideologi Aceh Merdeka perjuangan yang mulia, perjuangan suci dikhianati. Semesti jih na momen-momen lagée Ustaz Somad meusti jih di Singapura. Kiban cara geutanyoe pun jeuet tapeugöt gerakan rakyat nyoe. Tapi hana, Nyoe nyang membuat ureuëng Aceh lôn hana lôn tu'oh lé pike. Memang saboh sisi ban tajak bela Abdul Samad rakyat Indonesia, payah tapuplueng bendera merah putih nyoe. Ban tapuplueng, lôn puplueng bak majlis. Kai peugah, Teungku Syeki. Peugah, peue kheun acara peugah. Peugah nyan ideologi Aceh Merdeka, ka puplueng bendera merah putih. Cuma meunyoe tabela Abdul Samad, berarti kan tabela merah putih. Kiban beda puplueng. Meunan lah kira-kira contoh nyang lôn bri uroe nyoe. Tapi, nanti bisa saja disalah peuphom. Semoga nyoe beupatah seumangat, bék na geurakan, na cara dimita ceulah keusalahan tapeugah haba bacut. Sementara pengkhianat yang merajalela dicum merah putih, dipeukong Indonesia, DPRA, nyang bunoe na lôn eu lewat bak video, Teungku DPRA nyan na kunjungan keu Pangdam. Jih sidroe Pangdam na peuduroe nyang meudampingi lôn kalon, lheueh peue hom, na dua peue. Nyang keu meunan. Meunyoe sempat geutanyoe tadong foto meunan, ka habéh tu. Ka habéh tu. Na saja. Di awaknyan dipeusumpah ngon merah putih, hana peue. Geutanyoe tadong foto, jeuet keu masalah paleng rayeuk. Nyan ban ék dipeupeucah bansa Aceh. Maka jih, pakon lôn hana bosan-bosan lôn buka secara langsung nyoe, beu ék neupaham di uroe, beu ék neupeubeda-peubeda. Nyoe tanyoe huköm Indonesia 100% di Aceh. Nyan ka NKRI. Nyan pulo-pulo nyan beda peugah pulo Aceh ka dikuasai oleh Indonesia kembali. Tapi watée na teuntra, watée na prang, gohlom ék dikuasai nyan. Gohlom ék. Karena ureuëng nyang jaga. Karena nyang prang beurokon inoe ka ipeukuat NKRI. Ka ipeukuat NKRI. Jadi meunyoe awaknyan jak tantang teuntang pulo, singoh hana jipiléh lé gubunur, hana jipiléh bupati. Nyan terhalang lagée-lagée nyan. Nyang lagée nyoe peue keuh mantong aktif nyoe leubeh hana lôn teupeue. Peue na aktif mantong nyoe? Hana lôn teupeue nyoe. Lagée bunoe hék lôn peugah haba hana aktif. Jroh, lôn tôb mantong, karena nyoe lôn khawatir peue na aktif, peue hana aktif cit, peue hana berjalan. Kru seumangat keu mandum bansa lôn meusigom Aceh, meusigom donya. Nyang sangat penting himbauan lôn keu droe mandum meusaboh droe. Tinggalkan perpecahan-perpecahan. Teuntée geutanyoe watée taduek pakat rayeuk singoh tamupakat kiban nyang göt. Yang jelas misi dari kekuatan rakyat nyoe, takoh ilée taloe-taloe seunambong daripada pengkhianat. Nyan takoh ilée. Untuk meunyoe berkembang dalam duek pakat rayeuk nyan, kiban nyang göt. Karena nanti sinan na Tripoli, na mahasiswa, na TNA GAM, TNA Inong, na tokoh 76. Nanti akan tateubiet pakat dan tacok kesimpulan bersama peue nyang harôh tagerak. Tapi meunyoe inoe lôn suruhkan untuk peugöt lé duta meusigom Aceh, padub droe na baru jeuet taduek rapat duta meusigom Aceh ilée. Nyan nyang jeuet lôn peulaku ilée dan nyang geutanyoe jeuet peulaku ilée. Leubeh pada nyan hana. Malah peusan lôn, bék sampai neucok tindakan-tindakan yang dianggap oleh para pihak nyan keu tindakan kelompok dan melanggar hukum. Habéh sidroe-droe tu. Hana bermakna, rayeuk mudarat daripada manfaat. Maka meunyoe peureulée tagerak, geraklah bersama. Nyan meunan nyang jeuet lôn peusan. Bék eunteuk peugah lôn peumumbak, peudeh hana can, hana kon nyoe, meunyoe kon ngon meudeh sapeue kon. Keumah lom. Ka lheueh digerak oleh Sidin Minimi. Lheueh nyan treun, watée jih Sidin Minimi ateueh, ipeugah nyoe, ipeugah jih lé ureuëng miyueb, ipitnah meunoe, ipitnah meudeh. Peue, jih ka 5 thon lôn deungoe Sidin Minimi ateueh. Meunan treun, ka ipitnah lom. Jih inoe aneuëk-aneuëk ka jeuet keu TNI. Jih ka ipeutreun lé BIN nyan ban. Watée gohlom ipeutreun hana soe peukong. Nyan nyang teujadi uroe nyoe. Akhé jih ka lé payah meunyeurah. Watée meunyeurah ka ipeusalah. Sedangkan ngon GAM 30 ribée droe GAM, beudé luar biasa, ikoh-koh beudé nyang hana kheun keu peue lé. Nyang peugah keu Sidin Minimi. Nyan cara dipeuphép ureuëng. Nyan cara dipeupatah seumangat geurakan. Nyoe nyang hadub that-that di Aceh. Jadi keu awak nyang meunyeurah, nyang ka panglima rayeuk, nyang ka ithée di dunia, hana peue kheun lé. Nyan awak droe. Meunyoe keu sidin takheun, sidin Sarimi, sidin ini, sidin itu. Ha, jih hana jiteupeue bahwa jih han ék lé peutheun. Dan jih kon berdasarkan sistem ijak, sistem keulompok. Ijak ngon keulompok, bék ék peutheun. Ha, jadi nyan nyang jeuet keu sasaran nyoe sabe. Akhé jih lagée nyan leumoh tu. Hana jeuet beugerak. Ha, nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Maka lôn sabe lôn larang pakon, bék sampai lakée lé beudé, lakée lé teumimbak, lheueh tajok beudé, eunteuk ka lheueh meunyeurah. Keupeue lom lagée nyan. Jadi nyang peunteng meunyoe ka na sistem negara, nyang ka laén. Ka na nyang tanggung jaweueb secara struktural sebagai pemerintahan di pengasingan. Meunyoe uroe nyoe hana jeuet na meu'en ureuëng kapeue, habéh tu, salah-salah. Keupeue teuma rayeuk mudarat daripada manfaat? Maka meunyoe lôn, geutanyoe pike uroe nyoe, takumpôi keukuatan rakyat ilée, tapeugöt saboh, peue kheun, perhitungan ngon pengkhianat nyan ilée. Seumoga awaknyan beuna peungadilan. Ha, jadi nyan, péng triliunan nyang jatah-jatah dibagi dari perdamaian nyan, icok keu awaknyan mandum, teuntra-teuntra di gampông gasien. Dan hana peureumeun teuntra 10 ribée, peugah 3 ribée. 3 ribée pun hana keuseujahteuraan. Ha, nyan 3 ribée. Jadi nyang laén pakon, hana lé jeuet tanggap ureuëng nyang seulama nyoe maté-maté peutheun nanggroe. Nyan kheueh lôn peugah perdamaian nyan, nyan perdamaian hana jeulaih. Perdamaian lagée ureuëng meujanji bak warong kupi. Nyang ka lheueh lôn peugah bak video uroe kon dum, dan bansa Aceh ka geuteupeue. Até ka geuteupeue, peugah teuk, bék peugah-peugah lé, kamoe teupeue. Ha, até tapeugah jok solusi, oh, hana, beudé prang, meunyoe peureulée prang aju. Ha. Jadi bak geutanyoe mandum-mandum. Nyoe kheueh nyang teujadi uroe nyoe, göt that hék teuh bak tahadapi dinoe, kareuna pengkhianat kong lagona di Aceh. Jadi nyoe nyang harôh neupaham, bék neupeusalah. Nyoe saléng peusalah, neupeusalah lôn di ureuëng droeneuh, neukheun keu lôn di ureuëng droeneuh, tapi kon ureuëng nyang ka muphom, ureuëng nyang dikirém oleh pengkhianat. Nyan lôn paham. Tapi kadang-kadang peungaroh ureuëng droeneuh nyang ka muphom nyan. Nyan keuban, uroe nyoe, permainan nyang dimainkan di dalam MoU Helsinki. Nyoe harôh neupaham, syedara-syedara lôn. Jadi lôn pike meunyoe hana soe tamong diskusi, tapi yoh, nyoe lôn aktif nyoe. Nyoe aktif. Ha, jadi meunyoe bit hana soe tamong, tapi yoh, nyang penting nyan lôn bri telepon lôn ka lôn jok, 0812 20 55 4377. Memang hana meucéh le that, dia pun hana meudaleh lé jeuet keu duta. Watée eunteuk ka meusaho duta, baru taundang ureuëng laén. Ha, jadi maka jih duta nyoe nyang lôn peuduek lam grup duta GAM, nyoe seumoga beumeutamah lom. Beumeutamah lom, seumoga eunteuk, watée neukirém numboi droeneuh lewat WA, neupeugah nan droeneuh nyoe. Eunteuk baru lôn telepon atau neutelepon lôn. Neutelepon ngon video call, beujeuet lôn kalon soe droeneuh. Ha, peue beutôi serius neutamong lam duta nyan. Jadi, meunyoe ka tamong, berarti beu-ék neupaham kiban atoran-atoran nyang tamainkan ukeue. Jadi, nyoe nyang sangat penting, memang tanyoe harôh saba. Harôh saba beurayeuk that-that. Karena pengkhianat kong that-that di Aceh. Harôh tasaba beurayeuk that-that. Jadi, tetap taserukan bak saboh uroe na untuk ureuëng-ureuëng nyang memang ka siap, nyan akan dicok tindakan. Nyan insya Allah. Jadi lôn mohon bék lé neutelepon, bék lé neutelepon, siat teuk lôn tôp, 15 menit teuk lôn tôp untuk jeuet neutelepon. Ha, jadi meunyoe hana ureuëng tamong dalam siaran langsung, berarti jeuet lôn tôp inoe hana meudaleh. Nyang penting, neusipreuk untuk video-video nyang ka lôn peutamong dalam YouTube. Mungkin nyoe teuk na lôn cok mandua boh nyoe akan lôn cok, atau saboh mantong lôn cok, untuk jeuet neusipreuk. Oh, miseujih meukaleueng hana jeuet subscribe, bék neusubscribe. Bék eunteuk jeuet keu dawa-dawi masalah subscribe lom. Bah meunan jih, nyang penting neunonton dan neupahami bahwa keukuatan rakyat nyoe akan segera tabentuk, taduek rapat ilée para duta-duta, baik lintas barat maupun lintas timu nyang mewakili. Jroh Teungku Raja Indra, nyoe ka tapiôh Teungku Raja Indra, karena ka treb lôn peugah haba nyoe, ka dua boh siaran lôn peugah haba. Jadi tinggai untuk jeuet neudeungoe peue nyang ka lôn peugah dari awai dan phon akhé. Lôn pike lagée nyan, Teutap lôn himbô keu ureuëng luwa nanggroe, bék neuseungab, sayang that aneuëk bansa, sayang that tanoh uroe nyoe, sangat that nanggroe teuh ka dimeucuca oleh peungkhianat. Jadi ukeue taduek rapat, taduek mupakat, peue nyang kheun. Meunyoe memang geutanyoe harôh tahentikan undum peungkhianat-peungkhianat nyan deungon cara kiban, nyan hasil mupakat enteuk. Nah, jadi meunyoe gohlom seb taduek pakat, lôn han lôn tamong lé ukeue. Ha, jadi awaknyoe nyang diharab lagée nyoe. Enteuk lôn beubosan, bék lé lôn tamong, nyan gob that digalak awaknyan. Nah, jadi nyoe kheueh, apabila ureuëng droeneuh hana mulai neumeusaboh laju-laju, lôn treb-treb akan bosan cit. Treb-treb akan hék cit. Karena kuanggap peue mata peugah haba ureuëng hana item peue nyang tamaksud, dihalang, dihadang, saling ba fitnah. Nyoe neumeudoa lé ureuëng-ureuëng droeneuh lôn bék bosan. Lôn ka lheueh lôn meujanji sampai lôn maté, meunyoe gohlom lôn maté, lôn meudoa bék bosan lôn peugah teuntang peusoalan Aceh. Tapi lôn manusia. Keutika pun takalon hana harapan, hana meuarah, peue tapaksa ka kheueh. Bah rasa keudroe, bak saboh uroe, ka jiteupeue keudroe. Oh, pakon hana tadeungoe haba Teungku Siki, barokon watée gobnyan mantong na, watée gobnyan ka hana baru teuingat. Tatudoh meunoe, tatudoh meudeh. Nyoe akan na bak saboh uroe. Cit ka lagée nyan. Kenapa? Peungkhianat kong that-that di Aceh. Sistem peungkhianat kong that-that di Aceh. Di awaknyan di meurajalela, jak lé u liburan u luwa nanggroe, u Amerika, dimeuseunang-seunang bak hotel mewah keudroe, pajoh mangat. Rakyat TNA GAM, TNA inong, ka kheueh udeb di bawah keuhancuran. Ngon aneuk sikula, han ék tapeusikula, rumoh tiri. Ha? Hana droe peugah kiban keusedihan. Lôn watée lôn teuingat kan yatim janda dan TNA GAM, TNA inong nyang sama-sama teuga muprang barokon. Uroe nyoe nyang cok nikmat dua droe ureuëng, padub droe ureuëng sagai. Péng triliunan, ka ratusan triliun ka ikirém dari Indonesia, nyang nikmati ureuëng padub droe. Peue na ureuëng audit? Pakon hana ureuëng audit? Karena hana lé keukuatan rakyat. Hana lé keukuatan TNA GAM, TNA inong. Dipeububar, ipeugah 3.000, 3.000 nyan pun hana mandum. Jadi 3.000 nyan pun hana berdaya. Ha? Akhé jih, oh, mandum seungab nyoe. Han ék lé berdaya. Karena geutanyoe ka dipoh ngon sistem peungkhianat nyan. Jadi akhé jih hana keukuatan rakyat. Sinova neukalon toh. 5 thon aman jih. Nyang mangat, nyang peunteng awaknyan ijak lé bak Innova, ikirém ketua DPRA, ketua DPRA awak PA meugantoe-gantoe. Ha, jok lé keu si Mualem, Muzakir Manaf ngon apa karya, peue kheun Malik Mahmud. Ya, keu apa karya hana lôn teupeue lé kiban keuadaan gobnyan, hai gobnyan pun ka sakét. Lé nyan laén-laén ka habéh sakét dum. Tinggai inoe Malik pun seugar mantong. Cit ka lagée nyan. Mungkin hana geupeumati-peumati lé Allah, beujeuet keu saboh simbol peungkhianat nyang paleng rayeuk di Aceh ukeue. Meunan cit Muzakir Manaf nyang ka sakét-sakét, jak u Amerika, ijak. Ka sakét-sakét, nyan ban nafsu uroe nyoe. Jadi nyang putéh nyan Abu Radak nyang cok-cok nikmat nyan bak Sinova. Ha. Akhé jih meunyoe Irwandi peudrop. Nyoe Irwandi, karena ie sama-sama droe, han jeuet peudrop. Karena han jeuet dipeurintah jih. Ha, Irwandi han jeuet peurintah, karena ipike jih keuadilan keu TNA-TNA ipike, atau keu masyarakat. Han jeuet, karena hana jatah awaknyan. Kiban cara beukeumah Irwandi. Watée ka keumah Irwandi drop di KPK, hana lé pembelaan. Tabela nyoe keunong-keunong nyoe. Ha, ka tabela Irwandi. Padahai secara hukum nyoe KPK nyan Indonesia. Berarti talawan Indonesia. Keupeue jak drop bansa Aceh? Deungon kasus-kasus lagée nyan umpamanya. Ka ipeugah toh tabela Irwandi. Tabela Indonesia jeuet, seubek talawan KPK. Berarti ka tabela Indonesia jeuet. Nyang meunan-meunan ka ureuëng Aceh nyoe cara seumike. Kiban cara beutanyoe bék ék tabeudôh. Kiban cara nyoe beu ék bék beubosan tu. Ha, bék lé tapeugah haba sapeue nyang seunang awak peungkhianat. Tapi di lôn teutap. Teutap nyoe lôn mantong udeb, teutap hana lôn pri-pri. Karena di lôn nyoe lôn peugah haba nyoe keupeuntengan bansa lôn. Nyoe lôn peugah haba nyoe keupeuntengan TNA GAM, TNA inong dan keupeuntengan rakyat. Nyoe kheueh nyang lôn peugah haba nyoe. Jadi han akan lôn piôh meunyoe mantong geupanyang umu lôn lé Allah. Jadi nyan harôh neupaham lé ureuëng droe, syedara-syedara lôn mandum. Jadi lôn pike nyoe teugantung bak droe-droe nyoe rakyat. Nyang meurasa tanoh nyan tanoh droeneuh, milék ureuëng droeneuh, kon milék peungkhianat, beudôh. Seurentak tabeudôh. Baik nyan mahasiswa, baik nyan teungku dayah, baik nyan ulama, baik nyan TNA GAM, TNA inong, baik nyan mandum tokoh-tokoh 76, harôh neumeusaboh droe, kirém lumbôi telepon, WA bak lôn, neupeugah lôn siap jeuet keu duta. Duta nyoe baru taduek pakat. Duek pakat peue na siribèe duta, taduek pakat ngon siribèe dilèe, tasie leumo-leumo bila peureulèe tamita cara beuna dana untuk tasie leumo walaupun tapatong-patongan. Jadi toh beumeuriah cit. Bèk dikira meunyoe hana awak partai hana meuteumé jép kupi. Ha, nyan tapeuleumah geutanyoe. Rakyat na cara droe ketika rakyat bersatu. Jadi nyan mantong lôn sampaikan bak droeneuh meuulang-ulang, lumbôi handphone ka lôn buka lom teubuka. Jadi soe-soe nyang berminat jeuet keu duta, duta nyoe perwakilan jih untuk tapeukong wilayah-wilayah, meutujoh boh wilayah, untuk taduek pakat rayeuk lhèe sigoe, baru tasusun reuncana-reuncana peue nyang jeuet tapeulaku untuk taseulamatkan Aceh dari keuhancuran di miyueb peungkhianatan dan peunjajahan. Nyoe nyang peunteng, nyang peureulèe neupaham lé ureueng droeneuh, laén hana lôn teupeue peugah lé, kareuna ka abéh lôn peugah peumasalahan, mandum bansa ka jiteupeue, tapi geurakan nyang gohlom mampu, meunyoe até ka ék tapeusaboh. Tuboh nyang gohlom ék tapeusaboh. Kareuna tuboh nyoe mudah that dipeupeucah lé ureueng laén lom, kareuna deungon alasan hana péng, han ék lé mampu, kareuna ka keucewa, kareuna ini, kareuna itu. Nyan nyang gohlom ék, kareuna ipreh ureueng luwa nanggroe, ureueng luwa nanggroe preh ureueng dalam nanggroe. Nyoe nyang teujadi ureueng, kamoe preh-preh. Nyoe keuh nyang dimainkan oleh pengkhianat. Dipeugah lewat awak dalam nanggroe tu, wah, geutanyoe siap, meunyoe ka siap ureueng luwa nanggroe. Ha, ini telepon dari luwa nanggroe lé awak pengkhianat. Ai, nyan kiban peulaku, ureueng dalam nanggroe mantong peucah beulah. Bèk lé neupeulaku nyan. Ha, nyan cara dimainkan ureueng nyoe. Akhé jih ka meuambang-ambing geutanyoe, nyang meunang pengkhianat, nyang seunang pengkhianat, geutanyoe pak luyak hanco. Jadi, untuk bèk hanco, lôn beudôh. Geutanyoe beudôh, duta-duta nyoe tabeudôh untuk tanetralisir pemikiran nyan, bahwa uroe nyoe pengkhianat keuh nyang han jeuet tabiarkan. Ha, uroe nyoe rakyat ka meusaboh, tinggai tabuktikan geurakan meusaboh rakyat nyoe deungon tapeugot aksi besar-besaran sigoe, lagèe nyang peunah jipeugot aksi di Jakarta nyang thon 98, got deungon aksi jipeugot. Akan jatuh Soeharto deungon aksi jipeugot. Ha, lheueh nyan di Sri Lanka, di Patani, di Thailand, di pat mantong nanggroe-nanggroe laén deungon keukuatan rakyat. Geutanyoe hana. Galak peugah prang-prang tok. Nyang ka lheueh tamuprang uroe nyoe hana soe tanggung jaweueb. Ha? Lheueh nyan nyang mangat padub droe, mantong ulang prang-prang. Prang lé padub droe, keumah lé. Nyan ban. Inoe keukuatan rakyat nyang hana peureulèe tamuprang ngon seunjata, nyan keukuatan rakyat prang cit leubeh dahsyat keukuatan rakyat apabila tatem beudôh. Ha, hana peue tajak meu'en seunjata, kareuna keumah ateueh ureueng padub droe. Ha, hana soe lé salurkan sapeue, rakyat deungon keucewa rayeuk. Ha, nyoe kon awak pengkhianat nyang poh, bisa-bisa rakyat poh. Kareuna hana lom saboh keusepakatan beusama. Keucuali kareuna keusepakatan rak dua droe neubeudôh hana beudôh. Kareuna ureueng nyang sepakat. Tapi meunyoe kali nyoe gohlom na sepakat, nyan bèk neucuba-cuba keumah. Ha, nyan bèk neupeugah. Seungab mantong leubeh göt. Ka keuh bai cok Aceh igoe keudeh ju. Geutanyoe nonton, bak ujong-ujong ka lagèe nyan teuk ureueng-ureueng Betawi di Jakarta. Hana lé yum nyang kuasai Jakarta ureueng-ureueng tamong tu. Ha? Ureueng Jawa, ureueng Padang, ureueng-ureueng laén lah, ureueng Betawi ka payah geusé bak binéh-binéh. Meunan cit di Australia, Aborigin, bansa Aborigin ka hana teutupat lé di Australia. Nyang kuasai awak pendatang, awak imigrasi nyang datang dari pat-pat nanggroe nyang kuasai. Kareuna pakon? Kareuna geutanyoe tapike hana peue-peue, hana peue-peue, hana peue-peue. Akhé jih habéh. Nyoe meunan cit Aceh. Bèk neukira hana kan habéh. Bèk peugah, "Oh, kamoe hana menyerah, hana ini, hana itu." Oh, inoe teungoh mantong na teuga neuh, peugah hana menyerah. Tapi keunyataan jih nyang kuasai Aceh uroe nyoe gob. Peugah hana menyerah. Ha, oh, kamoe bèk peugah kamoe teuga that muprang. Oh, kamoe ureueng muprang beuh hana menyerah. Oh, tapi ka lam merah putih. Ka lam gubernur, ka lam bupati, ka lam DPRA, DPRK. Ha, jadi nyan keuh teungoh dimainkan teungku-teungku meutuah. Maka ulôn sangat weueh keudroe-keudroe mandum, baik TNA GAM, TNA inong, ditipée droeneuh deungon janji-janji awaknyan, peue peugah, nyoe geutanyoe bèk lé tamuprang. Ha, kareuna geutanyoe ka mangat, geutanyoe ka jeuet tasaweue inong teuh, ka jeuet tasaweue aneuk teuh, barokon lam glé, han jeuet tasaweue aneuk. Uroe nyoe ka jeuet. Nyoe tabrik lé, nyan bahasa nyan, tabrik lé. Pajan brik watèe ampé maté brik nyan. Ampé maté, penguasaan icok lé gob. Nyoe teungoh dimainkan. Nyan bahasa-bahasa nyan bak teuntara-teuntara tadeungoe. Teuntèe, nyan teuntara-teuntara nyang toe ngon nyang na sajan Muzakir Manaf. Nyang na sajan PA, tu padub-padub droe tu nyan. Maka, satu-satu jih untuk tapeuhanco awaknyan, nyan keuh deungon cara keukuatan rakyat. Ha, nyoe nyang harôh lôn ulang-ulang, soe-soe nyang beuseudia dong ikeue, bèk peugah, "Oh, hana ipeugah-peugah, hana mupakat, hana ini, ini tu, macam pahit nyoe siap." Ha, nyoe ka lôn buka trép that-that. Nyoe meuthon na ka lôn buka keutika gohlom siap. Bèk teuk neupeusalah lôn. Habéh péng lôn pribadi segala macam. Ha. Habéh teunaga, habéh pikeran, risiko untuk ubé raya, dan nyan peusalah tanyoe watèe ka gagal. Padahai gagal seb alasan. Na corona nyang teungoh göt that kreueh-kreueh corona. Habib Rizieq idrop, tanyoe hana sempat idrop, alhamdulillah. Kemudian dihalang di KPA, di PA, di DPRA, dihalang dum. Ha? Dan dihalang lom ureueng luwa nanggroe watèe nyan. Tanggal 26 buleuen 3 2021. Dihalang. Alasan pakon dihalang, hana mupakat ilèe. Padahai awai tapeugah, meubuleuen-buleuen tapeugah. Meubuleuen-buleuen tapeugah, baru tagerakkan aksi. Mantong cit dipeusalah. Nyoe kon meubuleuen, bisa bila meuthon. Akan lôn peugah laju, keutika gohlom na meusaboh, han akan lôn geurak. Hai tacok risiko lé, kon risiko ngon peungkhianat nyoe. Risiko ngon sama-sama peugah beujuang. Nyoe nyang brat that. Nyoe brat that. Meunyoe peungkhianat ka jeulaih. Ureueng ka jiteupeue, ureueng seumah-seumah merah putih nyang peungkhianat. Ka jiteupeue. Nyang hék tu nyoe ureueng peugah-peugah merdeka. Lam Facebook merdeka, lam WA merdeka. Oh, kumuprang, kucang, begini, begitu. Sama-sama ureueng peugah merdeka, sakét geudeungoe ngon deungoe. Ipeuphép nyoe, ipeuphép meudeh, nyoe nyang teujadi. Maka nyoe keu dasar lôn peugah secara langsung, lôn buka mindset, pikiran, semoga geutanyoe beumeusaboh. Bèk lé dawa-dawi. Baik nyan dari keukuatan Tripoli, hana lé yum cit awaknyan. Ha? Geupeugöt mandum cara jeuet, tapi karena sistem peungkhianat kong, hana lé boh yum. Pai padub na trép ka geupeugah, nyan hana lé akui kamoe Muzakir Manaf nyan sebagai pemimpin. Awai tetap jalan. Kai jak Amerika keudroe. Pakon dianggap nyan padub droe teuk, keulompok sagai. Karena awaknyoe nyang kong lam PA, lam sistem awaknyan. Péng awaknyan numpeue, awak Tripoli hana péng. Na nyang jak ceumatok keudroe, na jak u glé keudroe, na jak u laôt keudroe. Jadi ban jibuka lé keurajawan nyan. Hana jiboh yum lé. Karena kira nyang keu-20 droe, padub na teuh. 20 droe teuntra beudé tan sapeue tan lé peugah lewat meunoe tong. Coba meunyoe geukeurahkan rakyat, keurahkan bansa teumeunoe. Teumakot awaknyan. Teumakot jih. Ha. Nyan lôn hireuen hana cit jeukeurahkan donya nyan. Nyan lôn hireuen that-that. Aléh peue lom na lam ulèe ureueng nyan? Aléh na rahsia peue? Nyang sama-sama ureueng Tripoli nyan aléh peue na rahsia? Hana lôn teupeue. Ha? Nyang tabaca sejarah kiban syahid Teungku Lah nyan panyang. Panyang nyang tapeugah. Ha? Jadi nyoe bèk lé tabuka nyang luka-luka lama nyan bèk lé tabuka. Oh nyoe tabuka nyang kiban cara beumeusaboh. Nyang na grup dari Teungku Ni, Mualimin. Nyan jai that-that ureueng. Pakon hai geurakkan keukuatan rakyat sigoe? Pakon? Karena gobnyan pih difitnah cit. Difitnah lom, ka ureueng Mualem nyan, nyan ka ureueng partai. Nyang cok mangat si Mualem lé lom. Nyang cok mangat Muzakir Manaf lé lom. Nyang cok mangat peuti-peuti partai lom. Padahai Teungku Ni ka ikhlas keuneuk beugerak keumbali. Diseurang lé ureueng luwa nanggroe, "Hai, nyan Teungku Ni peue jak meusapat ngon Teungku Syeki?" Alah, barokon ka tadukong Teungku Syeki, nyoe ka meusapat ngon Teungku Ni. Nyan ikheun lom. Na cara ipeuleumoh lom. Padahai ka tapeugah, beupeungkhianat nyang paleng rayeuk lagoena sekalipun item. Item lakèe meu'ah bak bansa, lakèe item tobat payah tateurimong demi perjuangan. Oh, nyan tapeugah sabe. Apalagi Teungku Ni uroe nyoe. Teungku Ni kan memang ketua Mualimin. Dan gobnyan ureueng na lam Tripoli, ureueng nyang dipeutuha. Teuntèe watèe masa Irwandi na gobnyan, masa Mualem na gobnyan. Geutanyoe laén-laén na sebagian na cit. Kan nyan watèe phon-phon memang tapike Aceh nyoe göt. Ngon MoU Helsinki. Ternyata lam perjalanan hana göt, ka meuteubiet-teubiet. Ka meuteubiet-teubiet lagi. Watèe ka meuteubiet-teubiet kali, pakon han tameusaboh? Pakon ka taba lé isu nyan Teungku Syeki meuka neujak ngon Teungku Ni, kamoe ka mundur, han meutem di. Nyan na cit telepon-telepon lôn. Padahai lôn mantong gohlom kuat lom ngon Teungku Ni. Lôn inginkan, semoga Nyan kan himbauan lôn. Lôn himbau ureuëng luwa nanggroe, dalam nanggroe, Teungku Ni, ka meunan lôn sebut. Tripoli, TNA Agam, meusaboh. Nyan sebutan lôn, himbauan lôn. Alhamdulillah, meunyoe geutem meusaboh. Ha, jadi nyoe keuh nyang peureulée neupaham di ureuëng droeneuh. Pakon meuka tatem meusaboh? Ha? Demi tapeuseulamat tanoh ié teuh, talét musoh nyang nyata. Ha? Pengkhianat nyan pun musoh di ateueh musoh nyata. Kainoe peunjajah pun ureuëng droe teuh. Hai toh peunjajah, nyang bupati ka jeuet keu peunjajah. Gubernur ka jeuet keu peunjajah. Awaknyan ijok péng di Indonesia meutriliun-triliun, ya kan? Nyang peukaya awak droe keuluwarga, nyan keuh peunjajah, penjajahan, menjajah. Jadi menjajah, merendahkan, menipu, nyan penjajahan. Mengambil hak-hak, nyan jajah keuh. Jadi bék icok jajah tok Belanda ikira penjajahan. Ha? Nyoe cocok dalam saboh silsilah Aceh deungon Indonesia nyoe, geutanyoe tamong droe teuh bak Indonesia, tadukong Indonesia. Kon Indonesia nyang jajah geutanyoe. Geutanyoe tatamong droe teuh keu Indonesia. Uroe nyoe keuneuk teubiet lagi ka hanjeuet lé. Karena ka meuikat ngon huköm peungakuan droe teuh keu Indonesia. Walaupun geutanyoe hana tapeugét beuntuk surat lah untuk penyerahan-penyerahan nyoe hana. Sebenarnya nyoe keuh nyang jeuet tateubiet geutanyoe dari Indonesia, tateubiet droe teuh. Ternyata hai lé, watée keuneuk tateubiet ka na pengkhianat. Ha, nyoe saudara-saudara yang terjadi di dalam kondisi Aceh uroe nyoe. Jadi nyoe hana lôn paham. Inoe awak-awak pengkhianat meurajalela, ipeukong partai meuseunang-seunang lam geudong keudroe. Ha? Pak Fuk keudroe meuseunang-seunang keudroe. Ha? Untuk yang laén jak ikut siap teumé kupi, teubiet dari geudong awaknyan preh kupi. Nyoe nyang terjadi, nyan ban miris keadaan ureuëng Aceh uroe nyoe. Peugét lé na awak partai peugét acara, preh deuek preh bang nyoe bang jih preh. Deuek teumé kupi saboh glah ka lé seungab. Nyoe ban keadaan. Nyoe treb-treb leubeh bak Aborigin, bangsa Aborigin di Australia. Nyoe treb-treb leubeh pada bangsa peukheun, peue nyang Betawi di Indonesia. Nyoe treb-treb. Nyoe akan terjadi. Ingat, ingat pati. Akan terjadi. Karena uroe nyoe ka jeuet keu jak meugadée-gadée tu. Ha? Meugadée-gadée tanyoe nyoe. Ha, peugah lé nyoe keu aneuk yatim, keu ini, keu itu, keu pesantren, keu mana. Nyan adalah konsep-konsep penjajahan. Nyan konsep-konsep pengkhianat. Cuba cara dipeupeucah tu dalam kondisi nyan. Meukheun-kheun tu, na ureuëng meulakée seudeukah ka tameukheun-kheun. Ha, kenapa? Seubeutôi jih meunyoe Aceh ka beudaulat, berarti u mandum dipike oleh negara. Nyan ka tapeugah pih. Negara ipike tentang pesantren pendidikan, nyan na anggaran untuk pesantren. Dia aneuk yatim dipeusikula segala macam, hana tanggung jawab oleh rakyat sekitar jih. Berarti na negara, pendidikan, kesehatan, nyan adalah konsep negara Aceh. Tapi ureuëng hana. Ban ka hana, udeb di bawah nyan akan terjadi meulakée-meulakée. Ureuëng pesantren peureulée peugét proposal lakée bak pengkhianat. Ha, ban ka ijok proposal sigoe ka hana jeuet keu lé keu pengkhianat nyan. Meunan cit aneuk yatim, janda tu, peugét lé permohonan lakée. Ban ka ijok bacut, ka hana jeuet keu sapeue lé. Ha, nyoe nyang terjadi. Pakon memang diciptakan lagée nyoe. Diciptakan teungku-teungku tuah. Nyoe nyang brat that sedih tu. Nyoe diciptakan. Nyoe harôh neupaham di ureuëng droeneuh. Diciptakan. Sayang. Akhé jih mupok dong. Mupok ureuëng yatim, mupok ureuëng janda, mupok ureuëng-ureuëng mita seudeukah. Salah dak takheun, nyan dikecam ju. Pum, pam, pum, pam, pum dikecam dong. Nyan salah-salah tapeugah. Ha. Jadi, sementara untuk perjuangan hana lé ureuëng pike. Ka lalée deungon kondisi nyan. Ka lalée deungon kondisi dan situasi nyan. Nyoe nyang terjadi. Jadi, brat that-that bak takembalikan persoalan nyoe. Kecuali ureuëng rakyat sadar mandum, masalah ka ijok cok. Tapi tetap gerakan kekuatan rakyat tetap harôh na. Nyan baru mungkin, adapun nyan ijok pih kon péng ma jih kan, kon péng ureuëng syiek jih. Péng ata ijok di Indonesia lewat jih. Ha, jadi, lôn pike nyang keu lagée nyan meutuah, hana lôn tupeue, Teungku Catôi, Adem Sabe, Munar Munarasa, Iksan San, jadi, dan keu mandum syedara-syedara lôn jamak, kadang-kadang lalée lôn peugah haba, Adem Sabe, Munar Munarasa, Iksan San Pijai, kru seumangat keu droen mandum, nyoe harôh neupaham, lheueh nyan peue lom nyan Cantoi, bit droeneuh pat cik. Jadi hana lôn tupeue maksud, tapi hana upeue lôn tinggai inoe di Jakarta. teuntée gohlom jeuet tawoe, singoh meunyoe ka na keukuatan duta-duta mandum nyoe akan lôn woe watée bak aksi duta dan keumudian tamupakat. Karena ilôn watée lôn woe pun lôn hana rumoh, hana teumpat tinggai sapeue inan di Aceh, karena geutanyoe uroe nyoe memang hana tacok hak-hak sapeue inan seulama lam peujuangan, nyang habéh pangkai droe, harta droe teugeuntuk peujuangan nyang habéh. Ya, awaknyan ka icok untông, icok laba. Geutanyoe saboh rumoh gohlom tajak cok inan. Cantoi pajan neuwoe cék, neuwoe laju keunoe cék. Jroh, Teungku Cantoi, subhanallah. Insya Allah, meunyoe ka meukumpôi duta-duta, ka tawoe. Ka tawoe pasti. Lagée tawoe tanggai 26 uroe nyan. Jadi Teungku Munarasa peugah, lanjut Teungku, Allah akan menjaga orang-orang yang benar dan berpihak pada orang yang sabar. Jroh, subhanallah, Teungku Munawar. Teungku Munawar lom, keupeue ié ujeuen saboh blang, ié seumbayang kon saboh timah, keupeue pahlawan saboh umpang, droeneuh seorang nyang peurkasa, laén ho ka dum. Subhanallah. Göt Teungku Munar, nyan seumangat-seumangat lagée nyan sangat saling tapeureulée. Teungku Ikhwan, Dek Wan di Banda Aceh, kru seumangat. Asai ka na ureuëng-ureuëng droeneuh meutamah seumangat. Alah jeuet rak 2 jeuem pun hana lôn tôb. Karena nyoe peureulée. Peureulée seumangat-seumangat nyoe bék dianggap pengkhianat meutamah kreueh laju. Geutanyoe tanonton, tasilaturahmi, tatem lé. Nyan ban ka geutanyoe. Di pengkhianat diikot misalnya. Diikot dia untuk dipeuhancu. Tapi alhamdulillah nyoe hana tampil ureuëng-ureuëng nyan hai jeuet tamong cit. Nyoe mungkin ureuëng hana le nyang nonton karena ipreh na tapeugah YouTube. Kadang-kadang nonton bak YouTube dengan kondisi kadang-kadang na kegiatan lain. Jadi, soe nyang tamong, tamong 30 menit tabagi watée, berarti ka jeuet keu 2 jeuem lom. Poh 10 keu poh 11, berarti sijeuem lah, nyoe baru siteungoh jeuem. Nyoe baru siteungoh jeuem. Jadi, meunyoe meunan cit Teungku Tumpul baru hadir, kamera, apa kheun, tampil kamera. Oh. Kandari Pijai, jadi neukirém lumbôi WA droeneuh mandum bak lôn nyang beuseudia. Teungku Raja, meunyoe beuseudia jeuet keu duta, duta wilayah droe sinan, kirém lumbôi. Lumbôi droen ka na, meusti jih kirém lôn siap, nyang meunan Panglima Ampon. Jadi lumbôi bak lôn meuribée na, tapi meunyoe hana peugah droe siap, hana lôn boh ilée. Meunan. Jadi, ureuëng le that telepon, hana peugah boh lôn keu duta, hana lôn boh ilée. Jadi nyang ka siap-siap kheun tuléh, lôn wilayah Banda Aceh, siap duta. Lôn tamong lam grup duta. Dan catatan lôn telepon lé soe ureuëng nyang siap nyan. Tapi meunyoe ka lôn turi-turi, nyan hana payah lé tatelepon meunyoe ka peugah siap. Ka sabe tapeugah haba. Jadi na eunteuk lam ruweueng na ureuëng nyang hana saling tapeugah haba. Tapi ban geucok lumbôi, nyan peureulée geutelepon ilée pakai video call, baru jeuet lôn tamong dalam grup duta. Jadi haba-haba laén hana peucéh lé lôn peutrang, ureuëng droe ka abéh geupeue. Basa ureuëng Aceh, "Phak luyak inoe harôm saboh droe." Nyan jih judul jih. Dan cok alih bak rakyat. Jadi nyan Teungku Munar luar biasa pantun droeneuh. Teungku Armiadi nyan dari Denmark nyang aktif sabe-sabe. Nyan aktif sabe-sabe. Hana geupre-pre geunonton, geubri seumangat. Seumoga Teungku Amri nyang di Denmark, saleuem lôn keu ureuëng droeneuh. Kadang seulama nyoe hana lôn tamong lam grup luwa nanggroe, teungoh lôn fokus di dalam nanggroe, teungoh tapeugöt duta, karena lôn nyang komunikasi lewat telepon, hana lôn teumé tamong lam grup. Jadi saleuem mantong keu ureuëng Denmark, keu ureuëng Kanada, keu ureuëng Jepang, dan keu mandum-mandum nyang ka meuturi ngon lôn dan ka geuturi lôn, kadang na ureuëng geuturi tapi hana geutusoe. Nyoe keuh nyoe nyang jeuet keu debat-keudebat nyoe. Jadi ureuëng nyang ka turi dan ka tusoe hana kheun lé lagée si Mualem, mungken ka geuturi dan ka geutusoe. Nyan hanjeuet kheun lé, hanjeuet lawan. Tanyoe nyang hana turi, hana tusoe, nyan inoe nyang dimita lawan. Kadang geuturi hana geutusoe. Geuturi lewat media, tapi hana geutusoe, nyan jeuet keu masalah paleng rayeuk lagoena. Ha, nyan keuh meunan. Jadi geutanyoe walaupun ka tapeutrang droe teupat geutanyoe pat ini nyan hana lé peureulée deungoe. Yang penting merasa geutanyoe hana meuteumé lam prang barokon. Hana mat beudé barokon. Ma lôn peugah keupeue teuga that mat beudé awai. Inoe ka lam seumah merah putih. Ka tapakèk merah putih, ka tacum merah putih, ka tapakèk bak talak burung garuda, keupeue teuga that tamuprang. Keumeunan, dan perjuangan Aceh Merdeka kon ureuëng muprang tok. Kalau peugah. Ha, jadi na ureuëng mita beudé, na mita aneuk beudé, na nyang masyarakat dukung. Ha, nyan ka lheueh tabahas tiep-tiep video, maka hana lôn ulang-ulang lé. Tapi awaknyan peugah, pat droe watée kamoe muprang. Nyan mantong meusu nyan. Nyan habéh reueh hana malée. Nyan ban muka teubai ka, hana malée bacut. Ijih tanyong nyan. Payah ka tapeugah. Ijih pun na mat beudé sithon dua thon nyan, meunyoe hana tabloe aneuk beudé tanyoe, hana tapeusiapkan beudé tanyoe, kiban muprang. Jarang cit peue tapeugah, hanjeuet tapeugah nyan. Patah seumangat bansa hanjeuet. Ha, nyang penting geutanyoe tapeumulia nyan. Teuntara-teuntara nyang gagah-gagah, sabe tamulia. Nyang jeuet keu masalah uroe nyoe, nyoe peuté nyoe, peuté Malik Muzakir Manaf dan rakan-rakan nyang khianati, nyoe nyang jeuet masalah. Nyoe keu ureuëng droe, hana tapeumasalah. Justru ureuëng droe korban. Tapi bék teupeungaruh lom keu ureuëng droe. Ha, nyan nyang lôn maksud. Jadi bék enteuk salah paham. Ha, cantui bék lé neupeulambat neuwoe laju. That Pak Luak Aceh, beutôi. Ha, Rahmat, peue nyoe, Rahmat, peue nan nyoe? Eri, kru seumangat. Ha, Rahmat Zammi, Aceh Timur. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kru seumangat keu droe mandum. Nyang Teungku Cantui le geubi dukungan, le geubi support. Jroh, lôn teutap sebagai, payah tapositif pikeran nyoe. Deungon lôn tem peugah ka geumpar man seluruh dunia uroe nyoe persoalan Aceh kan troh bak desa-desa lam gampông-gampông. Alhamdulillah, nyan pengkhianat singoh payah plueng keudroe. Umpama jih han ék tageurakkan rakyat pun, meunan talu partai-partai payah plueng. Hana lé yum cit. Ha, walaupun kaya raya, pane iba péng lam akhirat, ha, iba cit. Ha? Ha, nyang na lam sejarah hitam singoh, mandum akai catat pengkhianat mandum. Nyan troh aneuk cucoe singoh malée keudroe. Itinggai aneuk cucoe malée. Soe yah tanyoe? Oh, Muzakir Manaf. Oh, Panglima Tibang. Soe yah Malik Mahmud? Oh, raja pengkhianat. Soe Abu Radak? Nyan Panglima Tibang. Soe? Nyan aneuk-aneuk singoh akan terjadi psikologis, ya. Lagée takheun, peue kheun, Hasan Saleh, Amir Mujahidin dan rakan-rakan. Hampir han geujeuet woe Aceh. Karena ka mengkhianati perjuangan. Ya, makanya tameudoa awaknyan beu item tobat, sigohlom maté, beu sayang aneuk. Sayang aneuk, sayang aneuk cucoe. Ha, geutanyoe, walaupun hana harta le lagée awaknyan, rayeuk cucoe teuh, lôn kru seumangat, tuwoe lôn payah keuneuk momong cucoe-cucoe keudroe ku. Bahagia teuh, karena lahé cucoe teuh hana peutamong péng dari perjuangan meusiribée rupiah. Ata tamita keudroe teuh bibit jeuet. Jadi saboh kebanggaan keudroe teuh. Ha, maka han ék tapeumerdeka Aceh pun asai bék jeuet pengkhianat. Nyan mantong ka jeuet. Ha, maka ureuëng-ureuëng peuikot pengkhianat bubar. Tobat ikot. Sigohlom singoh icatat. Memang ureuëng-ureuëng pengikot kadang han ék catat mandum, nyang catat padub-padub droe memang. Nyang pengikot, lagée geutanyoe kon panglima. Ha, itu kon panglima, kon peutinggi. Nyan hana catat. Nyang catat singoh ureuëng-ureuëng nyang tampil ikeue, Panglima Muzakir Manaf. Nyan akai catat Panglima Tibang dalam sejarah. Nyan inoe mantong neutaroe meusipeuk man saboh handphone, man saboh WA, man saboh FB, nyan mandum pengkhianat ikheun, Panglima Tibang. Nyan gohlom maté. Nyan gohlom maté. Nyan kiban singoh nasib aneuk. Hah? Meunyoe hana tobat bagah-bagah, nyan akan singoh akan meuhadu aneuk-aneuk geutanyoe singoh. Ngon cucoe-cucoe tanyoe. Ipeue kheun kah yah keu jameun, ha, ikheun. Nyan akan teujadi singoh. Nyan jeuet. Payah plueng. Akhé jih iteubiet awaknyan. Iteubiet dari Aceh, iteubiet amit kana awaknyan ka kaya pun. Kaya bloe rumoh luwa nanggroe, luwa Aceh keudroe. Nyan ka iteubiet. Maka sigohlom nyoe awaknyan maté, bak ayah ilée tacok hukuman, bék sayang aneuk. Nyan nyang peureulée peugah. Munar Muraksa, lanjut Teungku, Allah akan menjaga orang-orang yang benar dan berpihak pada orang-orang yang sabar. AMG Ikhwani, Dewan, lôn hana pri-pri asai na ureuëng droe mantong aktif, bak lôn teubiet beuo lôn. Nyan ban seumangat lôn, seumoga aneuk bansa nyoe beumeusaboh. Jadi singoh ban ka meusaboh barangkapeue jeuet tapeulaku, karena keukuatan na bak rakyat. Nyoe soe tanyong peue jeuet han jeuet tamong. Hana neu-add, meunyoe neu-add jeuet tamong. Neulakée tamong. Saleuem Murdani, nyang rot tiep uroe neulakée tamong, hantom neutamong. Peue wajah ganteng that, peue seubalik jih. Han jeuet taeu wajah, tu neupeumaté lé. Lakée meu'ah, nyan sigoe lôn khém lé. Karena peue siat, neutamong ka lé han jeuet, ka lé hana jadeh. Karena ureuëng na dua boh jih hana tamong. Phon karena ganteng that ureuëng nyan. Ha, nyan ka ha, jeuet tamong makot le ureuëng galak. Nyang saboh teuk mungken karena kureueng miyueb nyan. Ha, ka jeuet tamong malée. Ilôn pane na. Kon lôn pike ganteng tuha muda. Nyoe tapike masalah Aceh. Ha, nyoe tapike masalah Aceh ka dikhianati. Saleuem Murdani. Bék lé tapeugah-peugah tagrak aju. Ngon tapeugah-peugah gohlom na ureuëng grak. Apalagi hana tapeugah, ka lé lôn lagée lôn panyöt aju. Jadi, kon meunan atasi droe. Droe padub droe ka na ureuëng tapeuduek rapat. Nyang meunan jih. Nyoe roh lôn khém Teungku Saleuem Murdani, droeneuh aktif, tapi tulisan sigoe-goe meugeunyi, ya. Meunyoe ureuëng Aceh peugah meugeunyi, ya. Jadi saboh sisi, lôn lagée lôn teupeue até droeneuh, seperti göt droeneuh. Tapi karena kekecewaan tinggi that, akhé jih geutanyoe sang-sang apatis, ya, patah seumangat. Tapi nyoe keuh deungon tapeugah haba, seumoga beuseumangat keumbali. Nyoe tabeudôh ateueh nama rakyat. Nyan, jinoe tanyoe ka tuha. Teungku Syeki, lôn As Ramzan Kadyrov. Ha, jroh. Ramzan Kadyrov, ha. Presiden Chechnya. Nyang sinan talakée dukungan ngon rakyat ka meusaboh, ka ikalon di Presiden Chechnya nyan. Ka jeuet bantu. Nyoe tanyoe inoe ka ikira seungab, ka jeuet keu lamiet. Soe bantu teulom? Di luwa nanggroe pih hana beugerak sapeue. Ha, peue tapeugah man? Ya, tapeugah, ka peugah takheun-kheun. Di ka nyan, dimita ceulah ban cara beusalah bak tapeugah bacut. Nyang geudimat-mat laju, nyang ka beutôi tapeugah meujuta kata-kata, bah imat. Saboh teuk na kata-kata salah, nyan dimanfaatkan. Cit ka lagée nyan, Teungku. Jroh nyak lah Aceh. Sedang menonton. Nyoe meunyoe lôn ikutin ureuëng droe bisa meujeuem-jeuem lom. Lôn keu duta aju presiden beuh. Ha, meunyoe jikhém tumbôi, tumbôi lé telepon. Lé telepon tuléh nan pat droeneuh. Ha. Jadi, kon ka lôn tunjuk kan 0812, nyang bék peugah alasan hana. 20554377. Nyan bak status pun ka na. Ha, jadi kirém, peugah wilayah pat, peue Malaya, peue di luwa nanggroe laén lom, peue di lintas timu, lintas barat, peue lom nyang neu-invite. Ha, beutôi. Neu-invite, jinoe tanyoe jeuet. Ha, soe jinoe tanyoe? Oh, mandum na ureuëng tamong nyoe kon, hana lôn teupeue. Di sinoe hana teuseudia, pakon jeuet meunan? Ramé that awak lagée tamong hana lôn teupeue, tapi biasa na teutuléh sinoe, nyoe hana lôn tukon pakon. Lôn lakée meu'ah. Teungku Tumpul, laju Teungku. Nyang ureuëng-ureuëng ka muphom nyan, nyang Panglima Tumpul nyan. Jadi nyan ureuëng nyang ka geupahami. Ka geupahami. Jadi, lakée meu'ah pakon kemudian, peue na bunoe, jinoe tanyoe, jinoe tanyoe. Jinoe tanyoe. Hai tem. Hai tem Teungku. Hana lôn tukon hai tem. Biasa item, nyoe kon hai tem. Hana lôn tukon, nyoe kadang-kadang kiban tapeugah teuma, na nyang ganggu-ganggu, na tu, han jeuet tamong. Lakée meu'ah, han jeuet tamong, hana meudaleh nonton bak YouTube. Rupanya ban lôn cek nyoe le that ureuëng lakée tamong. Teutapi han jeuet tapeutamong ureuëng. Pakon hom? Jadi, kon han lôn tamong, Teungku Tumpul pih lakée tamong. Mandum rupanya. Le nyang lakée tamong, tapi han jeuet tamong. Jadi hana peue, hana peue ka keuh kali nyoe bék neutamong, siat treuk pih ka tatôb, nyoe leubeh han jeuet lé. Nyoe, meunyoe ka taduek, tapeusaboh visi, insya Allah taduek pakat ngon Teungku Syeki, taduek rapat, berarti ka tapeusaboh droe. Pajan tameuduek sigoe di Bireuen. Jroh Teungku jinoe tanyoe ka tuha. Jadi neukirém ilée lumbôi-lumbôi duta ilée. Jadi beulôn teupeue keukuatan geutanyoe padub na, bék sampai mangat that dipatah lom di pengkhianat. Jadi nyoe hana lé lôn peugah masalah kondisi Aceh ka tateupeue, nyoe tapeugah inoe cara susun duta. Susun duta neukirém bak lôn, keuneuk kalon padub na le ka duta sajan lôn nyang dukung geurakan geutanyoe nyoe. Berarti singoh taundang ulama, mahasiswa taundang. Meunan Teungku jinoe, meunan Teungku Timpul, meunan Teungku Salom Rani. Lumbôi bak lôn le ureueng. Lôn peugah, Teungku Tumpul na, tapi hana geupeuhon, lôn jeuet keu duta, hana geukirém. Jadi hana lôn buet, pai lôn turi nyang contoh. Jadi meunan keu teungku-teungku laén, le ureueng nyang lôn turi, tapi hana geupeugah jeuet ilôn keu duta, hana lôn kirém. Karena teutap tamong lam grup duta nyoe hana dawa-dawi, kon lagée grup-grup i luwa dum. Di lam duta nyan tadata mantong teungoh informasi. Jadi hana dawa, hana debat, ya hana. Maka watée tamong harôh tapeugah ilée, jeuet tamong lam duta nyoe hana debat, hana dawa-dawi, hana saléng peuphép. Meunyoe peuteubiet gagasan, peuteubiet ban hana galak, bék lé saléng saut meunyaut. Nyan ban tatu. Jipeugot grup, bék lagée grup nyang rata keulok nyang meudawa sesama lam grup. Meuteunak-teunak, meudawa ma, meugasui-gasui. Ban tatamong tu geutanyoe sasaran dikheun geutam keutung kau jih beuleumoh tu. Beubék tabeudôh ikhém tu, ka. Ngon kée peue mayang Teungku Syeki. Meunan lakée, meunan geuteubiet laju. Hai, hai, hai. Nyan gak nyan puai, nyan ban tingkat cara seumiké. Man, kiban cara taaduk ureueng-ureueng sajan meunan. Nyang pakai peugah, bah ni na meunyoe geu-eu kée langsung kleuet nyan ban. Jadi kiban cara tu puai awak nyoe patah seumangat tu. Puai that nyan. Nyoe lôn ka hana hanseuh hana ka kupiôh nyoe, nyan brat that puai. Hana ka pane na peue sikét nyan. Mental hana sagai. Ngon kée keumah. Nyan galak that. Meunan singoh hana baru untuk, oh ma, watée na Teungku Syeki, seumangat jika meunan ureueng Aceh. Makanya nyoe mindset nyoe keuh nyang lôn peugöt siaran langsung nyoe, seumoga beu-ék mubah cara seumiké. Pai lôn keupeue ka meugadôh, ka peuhabéh-peuhabéh watée. Keumah kumeurukok-meurukok keudroe. Peue urusan nyoe? Kana ilôn hai kupeugalon bansa ku. Dikhianati mantong seungab lagée teupeulon panyöt. Lagée ka hana lé teunaga, ka habéh darah. Ha? Nyan nyang ubeuh that-that ilôn. Meunyoe keudroe keupeue, peue meudaleh? Kumeurukok, ék kumeurukok. Peue keubutuhan lôn keu raya that? Hana lé. Hana lé keubutuhan lôn raya that. Tinggai nafsu meunyoe na raya that. Geutanyoe hana peureulée nafsu. Peue nafsu ma? Ha? Asai ka ék tapike mantong-mantong sehat, taangkat seumangat bansa ka jroh. Ha. Jroh, nyoe tinggai 10 menit treuk, lôn deungoe-deungoe ureueng droeneuh sambil lôn meurukok beuh, peugah haba yum. Ha, nyang ka lheueh lôn baca, jinoe tanyoe ka tuha, nyang ka lheueh lôn baca, tumpul ka lheueh lôn baca. Jadi nyang ka lewat lôn jamak. Ha, nyang ka lewat-lewat lôn jamak, bék weueh até neuh, teutap nyoe saban lagée taduek bak saboh warong kupi. Ha, bah walaupun hana lôn eu wajah droeneuh, tapi na lôn eu haba-haba droeneuh. Nyoe saban ka lagée lôn saweue ureueng droe, u Bireuen, u Lhokseumawe, u Teumieng, u Aceh Selatan, Kutacane, Takengon. Jadi meunyoe lôn jak lagée jameun tajak jak, nyan sip watée. Ha, sip watée. Ha, jadi ureueng nyang na i gampông, peukuat laju ureueng gampông. Nyan nyang silaturahmi nyang toe-toe. Jadi hana meucéh troh lôn laju-laju ilée. Ureueng droeneuh ka siap troh lôn. Kita komunikasi lewat grup, ya kan, paneuk ka kekuatan nyoe, kesiapan nyoe. Ha, padub boh leumo tasie kali nyoe. Ha, kemudian tasie leumo kali nyoe sigoe baru tapeugah aksi. Mana tapeugah lé aksi? Bah cok di Aceh awak pengkhianat. Minimal watèe piléh-piléh, bèk piléh. Meusti tagrak lé sapeue-sapeue kan. Ha, ka keuh watèe piléh-piléh, bèk piléh lé awak nyan. Nyoe nyang lôn ikuti laju. Meusti han tagrak, ka keuh. Ban peugah teuma. Ha, han tagrak kan. Ka keuh penting pikiran droeneuh beuneupeutamong bahwa uroe nyoe peusoalan Aceh harôh tapeuhabéh lé pengkhianat nyan. Baru jeuet tagrak urusan Aceh. Nyang meuseue kan, han tagrak cit gerakan besar-besaran. Minimal hati droe beuet ka teugrak besar-besaran untuk bèk lé piléh awak nyan. Nyan keuh nyang ék tabalah ateueh pengkhianatan awak nyan, bèk lé tapiléh. Para pengkhianat nyan tapeuhareuem bèk piléh. Nyan mantong ék tapeutalo awak nyan lam pilkada, hana tapiléh lé, nyan ka keumbali beujuang. Meunyoe na teupiléh awak nyan, nyan na keukuatan lom pengkhianat. Nyoe nyang harôh neupaham. Kadang keupeue mana awak nyan, peue na tateumé sapeue tanyoe? Peue na berjalan perjuangan? Peue nyang na taharap? Haba ta-eu awak nyang kaya, ta-eu awak nyang le rumoh, ta-eu awak nyang le moto. Peue urusan? Peue merdeka Aceh, rek cok mandum asoe mu Aceh bai cok di. Hana peureulèe tanyoe. Bai cok kawan nyan di ureueng peumerdeka nyan. Haba jak dikhianati, peue tajok kawan nyan? Payah tabi hukuman kawan nyan, kon tajok jabatan. Hah? Nyan lagèe almarhum Teungku Lah Abdullah Syafi'i. Umpama jih, sigohlom syahid gobnyan merdeka Aceh. Nyan barangkapeue jeuet tajok jabatan. Nyoe merdeka Aceh, peue gobnyan sebagai panglima lagèe TNI, tetap panglima gobnyan, karena tentara. Cok gobnyan. Malah gobnyan geumunajat bahwa gobnyan meunyoe na merdeka Aceh, gobnyan beugawai geutarek nyawa, nyan ban ureueng ikhlas. Di awak si Mualem dikhianati peureulèe jabatan. Jok lom ureueng Aceh, ka ilap. Brat that ilap. Ilôn hai lôn peuteung nyan. Nyan ilôn hai lôn peuteung. Ka jilai com merah putih, peuduek patalak, mantong peugah nyan panglima. Nyan ilôn hai lôn peuteung. Ilôn bak-bak aneuk cuco lôn peuingat, hai aneuk meutuah bèk jeuet keu pengkhianat. Cuco-cuco lôn, aneuk-aneuk lôn, hai kapeubuet teuntang Aceh, hana bèk kapeubuet hana meudaleh. Asai bèk jeuet keu pengkhianat. Syukur-syukur ék kapeubuet. Meunyoe ék kapeubuet, beumaté keuh dalam peujuangan. Bèk jeuet keu pengkhianat. Nyan bak aneuk cuco lôn kupeugah. Ah, ban, nyan ban kupeugah habéh. Ulai ilah ya, nyan habéh kupeugah. Ah, jadi di ureueng Aceh ilhak kadang. Tapi hana mandum, memang sistem nyang maén, karena na partai. Nyan Muzakir Manaf mantong kheun panglima. Panglima kamoe nyan, hanjeuet ganggu. Kon dilhap. Peue panglima, panglima hareuem merah, simah merah putih. Hareuem cok batan bak RI. Hareuem teurimong peurintah bansa nyan kheun panglima GAM. Nyan baiat. Meunyoe ka merah putih peue panglima kon pengkhianat takheun. Jeuet panglima tibang. Panglima pramuka takheun. Hana masalah. Hana salah tanyoe takheun. Droe cok pilihan droe peue salah tanyoe. Oh mai droe na kheun-kheun peue salah tanyoe. Kenyataan nyan. Keu Teungku Lah almarhum, Teungku Ishak Daud, Teungku Ayah Muni, Abu Arafah, hana takheun nyan. Tameudoa beuluwah kubu. Kadang nyan janji gobnyan sampai habéh nyawöng. Geudong bak ideologi Aceh Merdeka. Meunan cit tokoh-tokoh 76 tu hana soe peureumeun, le that ureueng tuha. Nyan, le that ureueng tuha. Hana peureumeun sang-sang. Tok bak 2003 peujuangan Aceh Merdeka nyan. Nyang na muprang nyang sithon nyan, nyang sinan. Nyang muprang teuntara, nyang panglima ipeusom-peusom di teuntara tu. Nyang cok mangat awaknyan. Maka ilhak. Nyan watèe ka lôn peugah meunan, lé hana lôn tôb. Meunyoe ka lôn hu, ya, hana lôn tôb saja. Nyang ban batin lôn hai lôn peutheun. Lôn kalon awaknyan. Brat that dipeuhanco ideologi Aceh Merdeka. Brat that dipeuhanco karisma bansa, patriotisme bansa Aceh. Jiwa meulawan, jiwa hantom seumah merah putih nyan ka dipeugadoh lé awaknyan. Ka meulomba-lomba inan. bak DPRA, DPRK, nyan kon sistem. Meunyoe awaknyan dua droe, lam treb-treb gadôh. Karena ipeugöt sistem, ka meusambông-sambông. Neu tu inoe di lam nanggroe, neukalon keudroe. Kiban di meurajalela, watèe jak u rumoh awak partai, gagal-gagal awaknyan. Karena peue? Teumakot hana ijok kupi. Teumakot hana ibloe rukok. Kon brat that dilap, brat that dilap. Nyoe ilôn hai ilôn peutheun. Nyang lucu, hana cit ureueng nyang harab-harab nyan dum. Geumita keureuja keudroe, nyang keureuja bak bengke, nyang keureuja bak toko, nyang jak u blang, nyang jak u glé, jak u laôt. Raseuki Allah meulimpah ruah inan di Aceh, mantong jeuet takeureuja. Le ureueng, tapi nyang lucu, ureueng nyan pih seungab. Ka keuh bah cok keu pengkhianat. Nyan cara peugah haba. Hanjeuet meunan Teungku. Aceh nyoe hanjeuet tabiarkan lagèe nyan. Man Pak Luyak toh salah. Nyoe tabiarkan lagèe nyan toh salah. Walaupun nyoe hana lam pengkhianat. Harôh beudôh. Tinteung lé awaknyan. Nyang ék tatinteung, bèk tapiléh-piléh lé. Toh nyan jih. Nyan cara ubat jih, hana cara. Maka jih, harôh tabeudôh sigoe, tapeuleumah keukuatan rakyat. Harôh tapeuleumah sigoe. Kon sigoe, seuterusnya ju. Baru mungkin awak luwa nanggroe pun sadar. Maha ék lôn urai lé ureueng luwa nanggroe nyan tu, salah bak kupeugah tu, ka hana meusaoh lom tu. Padahai cit hai kutheun, payah kupeugah. Hai kutheun. Karena lheueh ipeugöt lé ubé-ubé raya PM, ka seungab. Na ikot ureueng padub droe ba isu-isu PM lam nanggroe padub droe ka seb. Karu ngon TAM, karu ngon ASLF, karu ngon Musa Natiro. Ka beda-beda kelompok. Maka lôn himbô keu droe-droeneuh nyang ikot Musa Natiro gabong keunoe u Aceh lam keukuatan rakyat. Nyang ikot Yusra Habib gabong lam keukuatan rakyat. Bèk tapike lé awak luwa nyan. Nyang ikot Teungku Gurèe Rahman gabong lé lam masyarakat, bèk na peubeda-beda. Seumoga awaknyan sadar. Bah icok saboh komando. Bèk ureueng droe pun ban na ikot ureueng nyan peusalah-peusalah lom ureueng laén. Hana peue fanatik that keu ureueng tanyoe. Nyang penting garéh peujuangan. Garéh peujuangan nyang lôn ulang saboh. Sistem negara kheun Aceh nyan na kheueh sambung peujuangan sinambung kheun. Meusambung menyambung kheun. Meunyoe uroe merdeka, meusambung bak keuturonan-keuturonan nyan ilèe. Dari Teungku Syik di Tiro keu Teungku Hasan di Tiro. Teungku Hasan di Tiro keu aneuk gobnyan soe? Karim Tiro. Atau keuluwarga gobnyan Musanna Tiro. Nyan meusambung ilèe. Tadukong di tanyoe nyang carông-carông lagèe na, nyang leubeh-leubeh carông, dukong keunan ilèe. Nyang miseue Yusra Habib dukong nyan ilèe. Peue kheun Gurèe Rahman dukong keunan ilèe. Arif Fadilah dukong keunan ilèe, saboh lam nyan ilèe. Nyan kheun meunyoe tapeugah peujuangan sinambung daripada GAM. Meunyoe tapeugah lagèe Yusra Habib, peugöt PNAD. Cara gobnyan teupike hana salah, tapi rakyat pike mayoritas salah. Peudong teuk nyan laju, peutheun nyan laju. Peutheun nyan ka garu, sampai uroe hana beujalan. Meunan cit TAM, Teuntara Aceh, peue TAM, Teuntara Aceh Merdeka, TAM. Nyan cara gobnyan pike ka beutôi, kirém teuk ureueng padub droe inoe u Aceh. Ngeudawa teuk ngon GAM, ngon TNA GAM, TNA inong. Akhé jih peutheun nyan laju-laju. Ban peutheun nyan laju karu teuk. Ka hana jadeh-jadeh. Meunan cit ASF. Meunyoe ASF hanjeuet lôn kritik, karena nyan adalah sebagai kekuatan diplomasi. Nyan organisasi internasional. Nyan hanjeuet lôn kheun nyan. Karena nyan ateueh posisi nyang beutôi. Ateueh posisi nyang beutôi hanjeuet lôn kheun nyan. Karena watèe wali peugöt peujuangan dua boh geumat nyan. Sistem negara saboh, ASF saboh. Nyan adalah organisasi internasional nyang na legalitas. Lagèe geutanyoe sinoe siji FPI, nyan na legalitas Menkumham. Ya kan? SIRA, nyan na legalitas Menkumham. Meunyan cit ASF na legalitas internasional. Nyan ata wali pakai. Jadi, uroe nyoe ASF maka ilôn hanjeuet lôn kritik, awaknyan ka ipeubuet lagèe fungsi droe. Ka ipeubuet lagèe fungsi droe diplomasi. Cuman, han sép ngon saboh sayeuep tok. Lôn peugah ibarat kapai dua boh sayeuep musti na. Nah, berarti beuna sistem negara. Nyan awaknyan hana mampu ipeugöt. Ban hana mampu ipeugöt, hai meurapat. Bak ureuëng nyang ka na jeulaih musyawarah Tiro, hai tém meurapat. Sorry, kon hai tém meurapat. Hana lom meurapat awaknyan cit. Alias hana tém meurapat cit. Ha, kenyataan jih lagée nyan. Tapi memang, geutanyoe pun hanjeuet cit tapeugah-peugah meunan keu ASF. Memang siap sabe untuk meurapat meusapat. Tapi ureuëng laén hana siap. Ya, nyang ka saboh droe. Jadi, inoe nyang geupeugah-peugah haba ya, karu tu. Boh nyoe na siap, boh jih siap, nyan na ya. Ha, maka oleh sebab nyan, tapeugöt secara langsung. Lôn tampilkan lôn sebagai perwakilan rakyat. Mewakili mandum seluruh rakyat. Na ulama, na tentara, NA GAM, TNA inong, na mahasiswa, ha? Na teungku dayah, ha, na aneuk yatim kéré rayeuk nyang jasa nyan. Jasa nyan ternyata na dua boh cit payah. Na jasa nyang ka ikot pengkhianat, na jasa nyang beutôi-beutôi ikhlas geusambong kepada perjuangan indatu. Nyan na. Na nyang ka ikot pengkhianat rupanya. Nyoe nyang lôn meudoa, nyang ikot-ikot pengkhianat nyan sayang. Teuingat keu ureuëng chik geuh. Teuingat keu ureuëng chik geuh, kiban geumeuhabéh-habéh nyawöng geutinggai ureuëng droe keu aneuk meutuwah. Nyang geupeujuang kon partai. Kon jak peujuang merah putih nyan. Geupeujuang adalah merdeka. Pakon gata hana ék tapike nyan? Karena ka isak ie di peuté pengkhianat. Maka lôn bukalah siaran langsung nyoe, semoga gata-gata aneuk, semoga beusadar tu. Bék tadukong pengkhianat. Hana arti nyang tadukong pengkhianat nyan. Rayeuk ijok padub na ijok péng di. Ha? Ha, nyan pun meunyoe na aneuk-aneuk yatim nyang ma mantong segar-segar nyan nyang na bantu. Nyan meunurot tadeungoe informasi. Nyang ma kureueng-kureueng segar bacut ka leubeh tuha nyang peureumeun dan nyan nyang teujadi uroe nyoe. Nyan ban zalim awak nyan. Nyan ban biadab awak nyan. Nyoe ka lôn seubut awak nyan ka emosi lôn. Brat that lôn emosi. Kon untuk lôn. Emosi nyoe kon untuk lôn, keudroe-droe nyoe mandum. Ka lheueh lôn peugah, lôn alhamdulillah. Allah jok lah teumpat lôn tinggai aman keudroe lôn, hana masalah. Tapi ureuëng-ureuëng di rantau nyoe geutem pike u Aceh payah neuseumah teuôt. Bék neukheun peue tinggai rantau peugah Aceh merdeka, Aceh merdeka. Bék meunan. Nyan ureuëng-ureuëng droe lam nanggroe nyan, mantong jipike ureuëng luwa payah neuteurimong gaséh barô that. Baik nyang di Malaysia, baik nyang di Denmark, Australia, item peugah terhadap ureuëng droeneuh, payah neukheun teurimong gaséh barô that. Meunan cit lintas inoe Jakarta, Jawa, Medan, item peugah keu terhadap kondisi Aceh, payah neukheun teurimong gaséh. Bék ék dipeubangai lom ureuëng lam nanggroe nyan. Nak tanyong pat droeneuh, oh, inan droe nyang peureulée peugah peujuangan woe. Kiban cara tawoe, meunyoe gohlom na saboh keukuatan. Ijih woe nyoe kon lewat telepon jeuet, takomunikasi ka canggih. Peue jameun, watée gohlom na nomor telepon, gohlom na WA, payah tawoe ureuëng mandum ilée. Inoe hana meucewa deungon manajemen, deungon sistem tapeugöt. Watée ka siap, pham phum woe laju. Watée ka na peurintah, tham thum lakukan laju. 1 menit tinggai peurintah, thum. Di, bék sampai ék dipeubangai. Ha, nyoe jak awak lôn, jak peuhabéh lôn ilée, galak. Nyang ka awai peuhabéh lôn lam nanggroe oleh pengkhianat, nyan galak. Beurani that Teungku Zaki. Karena ka beutôi nyang ka abéh. Nyan ban cara seumiki. Geutanyoe beutinggi mindset cara seumiki. Meunyoe jeuet geutanyoe ilée tapeulaku hana idrop, hana itimbak, tamita cara. Bék sampai idrop, bék sampai itimbak ilée. Ha? Meunyoe memang ka troh bak watée, hana peue masalah. Jadi nyan harôh neupaham lôn, bék sampai mandum harôh lôn jelaskan. Maka peureulée na grup duta. Lam grup duta nyan jeuet tabahai. Nyang tertutup bacut lah. Ha, jadi nyoe harôh neupaham di ureuëng droeneuh, ka 2 jeuem. Ka 2 jeuem lom. Ha, jadi hana kutu'oh peugah, nyang ban rasa jih hana ingin lôn pisah ngon ureuëng droe. Tapi nyoe terpaksa bék sampai panyang that. Ha? Ha, jadi meunyoe peureulée tapeudiskosi lom, tamong dalam grup duta. Jok lumbôi WA bak lôn, lumbôi ka lôn jok nyan lumbôi WA, invite bak lôn. Peugah nan, meunyoe hana neupeugah nan, hana lôn simpan. Nyang bék enteuk pakon hana geukeubah-keubah lumbôi lôn. Ha, jadi bék sampai mandum peusalah gob laén, payah ka tapeugah atoran. Neukirém lumbôi droe lôn ka kujok WA. Neupeugah nan droeneuh pat, wilayah pat. Siap jeuet keu duta. Ha, meunyoe nyan, meunyoe lôn hana kuturi lom droeneuh, kutelepon ilée ngon video call, pat droeneuh. Nyan ban harus beutôi-beutôi tapeugöt aturan nyan. Semoga lam grup bèk lé dawa-dawi. Ha, nyang teungoh tapeukuat kompak, kekompakan nyoe tapeukuat. Ha, oke, lôn akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.